programa ta e yobida, no? Paso e ta un programa mas largo ku e gotita na komienso di siman despues di e notisiero, no? E programa awe ta un ora. Wak kon nos a prepará akinan ku te, ku bela, hasi un ambiente ameno. Mi kier imaginá ku nos ta sinta huntu den un living room, un sala, ku nos ta kómodo i nos ta bai siña kosnan ku ta inspirá nos. Pasobra e meta di e programa aki ta pa trese informashon ku ta spièrta, ku ta inspirá pa krea un komunidat resiliente den kurason i mente. P'esei hasi bo mes kómodo, telefòn na silensio, bo koi skibi. Nos ta haya great si bo duna nos feedback of bo ke hasi un yamada. Skibi e number aki un momento, 582 04 90. Mi ta ripiti, 582 04 90 si bo tin feedback of pregunta pa mi of e invitado especial ku mi ta introduci boso na un djis. Prome nos kuminsa. Mi ke hala un rosea ku boso. Bon, sinta kómodo. Si bo ta na stür, no sera wowo. Relahá bo pianan. Relahá bo mannan. I nos ta bai hala rosea. Si bo kier, e wowonan por sera òf wak abou. Rosea aden, yena e pulmon. Rosea afó, kalma e kurason. Inhalá konsiente. Ekshalá, kalma e mente. Inhalá mas. Ekshalá mas. Mi rosea ta mi gota di pas. Spera bo ta sinti bo mas trankil awo, mente habrí pa bo por enfoká riba e tema di awe ku ta e poder di Tata. Dikon m'a skohe e tema aki? Wèl, den mi trabou ku mi ta guiando hende durante mas ku binti aña kaba den maneho di strès, pa kultivá bienestar, pa manehá emoshon, pa sana, hopi di e problemátikanan ku mi ta wak den mi trabou ta relatá na e pasado. Na kosnan ku a pasa ántes ku bo no a digerí, ku tabata duru i hopi ta relatá na mayornan. So mi ta bis'é den ingles, parents go deep. Loke bo mayornan a hasi, bisa òf kon a tratá bo, e ehèmpel ku nan a duna bo, tur esei ta afektá bo. I tin biaha ta asta inkonsiente ku e mayornan ta hasi kosnan ku no ta benefisiá bo den bo desaroyo. So parents go deep y awe nos ta bay un tiki mas profundo den e tema cu nos invitado special di awe. Mi ta bay lesa e informacion prome nos wak ken e ta. So Nos invitado di awe ta yama James Benjamin Alexander Snake. Y mi ta gusta bisa invitado especial, anto mi sa cu e palabra papiamento ta special, pero e e ta mane duna mi, yuda mi expresa e entusiasmo ke men permiti mi haci esey. Ke men James Snake tawatin seis aña den sector di musica. y a dicidi di cambi'é pa un estudio na Hulanda y a haya e bachelor den ley na Hogeschool den Den Haag, a traha den prizon y a haya curiosidad pa sa kico ta instiga hende pa comete crimen y a bay studia criminologia na Universidad di Rechtsgeleerden na Leiden, spero mi ta bisando tur cos bon, oh oh, y a haya su Master of Science den e afstudeerrichting Veiligheidsbeleid en Rechtshandhaving. James a haya diferente tareanan di burgemeester y gemeente pa diferente investigacionnan den e ramo di criminalidad. Anto nos ta bin bek riba un di nan pasobra ta asina mi a haya masha interesante pa invita James pa e topico di awe basa riba un estudio masha interesante cu el a haci. Y den 2013 James a lanta un fundacion cu yama Hood Camps. Anto esaki ta pa crea oportunidadnan igual pa mucha y hobennan na Aruba. Y desde maart 2015 e ta directeur di e Stichting Arubaanse Kinder- en Jeugdtelefoon y esey ta e telefon pa hubentud. Wow, m'a bisa tur cos mi ta kere. Awor nos ta pasa pa James. Yes. James, con bo ta sinti con e teta cu m'a basha pa bo? Con bo a sinti despues dje rosea? Bon, pa cuminsa, danki pa e invitacion. Ta un honor pa ser aki por ta presente. Anto inderdaad duna informacion, comparti un momento di informacion pa nos comunidad. E teta ta dushi. Bo a splica mi cu e ta un receta eigenlijk di bo mesun tuin. Hopi interesante, juist, corecto. Anto, no, e ta ta hopi dushi y tambe loke ta e momento di e halamento di rosea. Hopi bia den dia nos ta asina druk cu nos bida y nos ta lubida di tuma un tiki tempo pa nos curpa, pa nos sou y asina ki nos por sigui dilanti. Dus e ta ta bon. Danki. Ay, contento cu el a baha bon. Spera pa tur hende cu ta sintonisando nos tambe. Na mi conta boso kico mas interesante di James, pero toch lesando bo CV m'a keda cu un pregunta curioso. Seis aña den musico sector, sector musico, kico bo tabata haci? Bo por conta nos un tiki djesei? Sigur, sigur. Osea el a cuminsa hopi chikito. Mi mama primeramente a hinca mi e tempo ey, mi ta mucha 11 aña, tabata competi na loke ta festival di tumba infantil e tempo ey. Mi ta gusta e ritmo di tumba, mi ta gusta tur tipo di genre eigenlijk, pero for di chikito e musica ey a trek mi masha hopi mes. Banda di esey despues di ora ey, despues di loke ta infantil a sigui pa huvenil, anto despues cu grupo di amigonan den bario nos a lanta loke despues a worde conoci como BMW. Ku tabata trese loke ta músika karibense dilanti. Hopi konosí foral den temporada di karnaval. Tresiendo asina aki hopi hitsnan, loke ku den temporada di karnaval nos ta yama Road Jam, ku ta diferente premionan. Korekto. Dus esei i despues di ta partisipando pasobra mi ta ta hañ'é importante pa por ekspresá. Ekspreshon ta asina importante pa nos komunidat i e tabata duna mi inderdat loke ta instrumento pa ekspresá talento, konosimentu ku tin huntu ku amigunan di bario en prinsipio. Anto despues tòg mi a tuma e desishon pa bai studia na Hulanda. Tabata na aña 2003 ku mi a tuma e desishon aki. Mi a bai studia i inderdat mi promé opleiding tabata Sociaal Juridisch Dienstverlening. Bo tin ku wak komo un trahadó soshal ku konosimentu hurídiko òf un hurista ku background soshal. I kiko, diskulpa mi interumpí bo, mi ta kurioso, kiko a hasi e kambio ei di músika pa e studio ku ta tòg hopi diferente, no? Bo por splika un tiki di esei, bo feeling, bo kiko a inspirá bo? Sigur, bo sa, bo ta kana di chikitu, di yòn, hopi bia mi amistatnan serka ta ta bisa mi ku mi ta gusta yuda hende, esei primeramente. I tòg m'a lanta e tempu ei den un bario aki na Aruba, ban bisa esei aki ku no ta hopi hende ta tene fásil. Komo hóben tambe hopi fásil bo por bai disidí pa bo bai e ruta robes en bes di bo kana e pacha ku mester ta ban bisa esei aki den bida. Anto mi ta ta mira hopi ta pasa rònt di mi. I esei a eigentlik inspirá mi ku Mi a bisa mi ke ta pa hende, mi ke hasi pa hende, mi ke yuda hende. Pasobra aki nan mes por desaroyá nan mes di mes. Pero mi mi a pensa e tempu ei mi kier yuda hende. Anto esei ta loke a inspirá mi eindelijk pa bai hasi mi promé opleiding. Hopi bunita, inspirante, James. Sí. Sí. I pa bin bek riba e kon m'a konosé James, wèl mayoria hende por ta sa òf por ta no, mi tin un programa prenatal. Casi 19 aña y ta prepara e mayornan pa e parto. Pero despues nos ta wak ora e baby nace, e parti cu e baby t'ey cu bo ta bira un famia ta bin hopi challenges, hopi preguntanan, problematicanan. Enton nos ta wak cu eynan famianan ta pasa den duro, cuminsa cay fo'i otro y a bin e demanda pa duna tools, ayudo. Anto desde un par di aña nos ta desaroyando un programa pa yuda famianan ku un baby resien nasí, e parti di kuida un baby, pero tambe e parti di desaroyo soshal emoshonal di e yu, e bonding. Anto. Mi a scucha di James, anto m'a invita James pa un entrevista pasobra m'a wak un biaha na un workshop na di Best Dad. Anto ora James a conta mi un tiki e concepto m'a yen cos a trigger den mi, mane spark. Mi di, esey ta un hende cu mi ke papia cune. Y dicho hecho, James ta parti e programa, anto bo ta haci e Dad Circles, anto nos ta haya feedback cu e ta hopi importante. Paso honestamente nos ta habri akinan, nos ta den nos living room cu nos kopi te. Mi mes tin daddy issues y hopi di mi amiganan tin cosnan cu ta pasa den pasado cu toch ta afecta bo y enton mi tata a fayece e siman aki by the way, dus esaki ta un tema un tiki emocional tambe pa mi, pero mi ta contento cu mi a logra sana e relacion cu mi tata, pero mira mi tin cincuenta aña. Paso na skol nos no ta siña di e kosnan di bida. Nos ta siña rekenen, tal, despues mas grandi ekonomi, wiskunde, aardrijkskunde, tur kos di afó. Nos no ta siña e kosnan di e bida humano. Kon kon pa ta krea amistat, kon pa ta un bon mama, kon pa ta un tata, nos no ta siña e kosnan ei. Ke men awo ku ku James tin e programa aki i ta ègt duna e tatanan tools hopi efectivo y practico cu nan por traha cune, mi ta haya interesante. Anto e estudio cu mi tin gana pa James zoom in den dje awe ta esun cu tawata tin e vraagstuk di con e tatanan den Caribe tin e conexion di mas swak cu nan yu compara cu otro paisnan na mundo. Correcto. Na mundo. Anto James a studia esei i tin e resultado, e konklushon. James, Ja. all yours. Nee, en berdad. E ta, bo sa e ta mes ku bo ta bisa, bo tin diferente estudio hasi riba e tema aki. Pa loke ta Aruba mes, ta ta basta tiki si mi kompará por ehèmpel ku Kòrsou, pero tambe Hulanda. Pasobra despues di mi opleiding di kriminologi, mi a traha un tempu na loke ta Directie Veilig Gemeente Rotterdam. Tur loke ku nos ta ta hasi naran mester tin un teoretische background. Mirando ku Rotterdam, hopi persona ku ta biba na Rotterdam ta desendiente di un otro kaminda, e gemeente ta konsentrá hopi riba siña konosé kiko ta e kultura pa despues por bai duna e ayudo ku e doelgroep aki tin mester. Basá riba esei tempu ei mi ta kòrda mi ta lesando hopi estudio riba e tema aki, hopi estudio foral bou di hende hòmber tata biba na Rotterdam, desendiente por ehèmpel for di Antias e tempu ei. Pero ora bo bai mira hopi estudio ta konsentrá riba Kòrsou por ehèmpel. Despues na 2014 mi a disidí di bin bèk Aruba i Den e prome lunasnan bo a bisa asina aki ku mi tabata bes ta lees in pa prome ku mi kuminsa traha komo direktor na Un Tres Un Aruba. Mi tabata bes ta lesando hopi estudio. Anto un ku a bin dilanti tabata un estudio asina na 2012 eigenlijk. E tempu ei el a wòrdu hasi dor di Unicef Honduras. E tabata e prome ministernan dje tempu ei ku a mira eigenlijk ku ban bisa asina aki e situashon ku e mucha ku e hoben ta lanta den dje N'e parti europeo di Reino Hulandes ta ful un otro situacion cu esun den e parti Caribense. Anto e tempo ei nan a bisa, ok, con nos por bay trek den e caso aki loke ta e situacion, e oportunidadnan pa e mucha ke hoben den e parti Caribense hiba e mas cerca di e parti europeo. Pero nan a bisa ta importante pa nos tin un nulmeting, pa nos por mira unda e ta en realidad. Anto asina aki Unicef Honduras e tempo ei, 2012, a haci estudio. I un rapòrt ta presentá. Anto parti di e rapòrt aki tabata bisa, pasobra tin diferente aanbeveling ku a bini den e rapòrt, pero un di nan tabata bisando ku e relashon entre tata ku yu na Aruba ta swak. I e tabata bisando gobièrnu, pero na e momento bo tin ku lesa eigenlijk no e mandatarionan, pero mas tantu loke ta organisashonnan ku ta risibí supsidio for di gobièrnu pa traki komunidat, Kuminsá ku loke ta intervenshonnan pa asina aki stimulá e relashon aki mas aun. Den momento ei, den organisashon nos ta tin diferente momentonan huntu ku loke ta e bord di diskushonnan, pasobra eigentlik ora bo wak e bon, loke ta e tata ku ta un adulto ta kai pafó di loke ta nos doelgroep komo un tresun. Nos doelgroep ta di ocho pa 24 aña. Anto ora ta tin momentonan ku nos a mira esaki pa nos bisa no, e ta kai pafó di nos doelgroep. Nos a wara te ku 2016 eigenlijk i loke nos a mira ta ku yun organisashon no hasi nada ku esaki. Nos tin ku kòrda ku ora nos ta papia di e parti soshal. E gran mayoria di proyektonan i intervenshonnan ku semper bo ta ta haña ta ta konsentrá riba e hende muhé òf e mucha i no hende hòmber. So i nan kaba bo ta tin un bridge ku tabata ei pa ku e hende hòmber ta I only di kon e bridge ei überhaupt, no? Bo sa e ta bai hopi leu. E ta bai hopi leu, e ta bai Ban hopi leu. deep. I wanna know. Bo sa tin asina hopi estudio un ta mustra bo por ehèmpel ku eigenlijk den nos region e kabes di kas tin hende muhé. Ya, e hende muhé ta kabes di kas. Durante di mi trabou na Directie Veilig na Rotterdam, koleganan ta hasi hopi bia joke ku mi van, Bo ta kere ya banda den Karibe, hende hòmber ta kabes di kas en dergelijke. No, ta e hende muhé. Ta esun ku ta tuma e desishonnan, kiko ta kome awe, unda ta bai fakansi, enorme balor di famia, na kua klup deportivo e muchanan ta hasi deporte, kua skol nan ta bai. E hende hòmber ta bai mei. Ya, simplemente. Ban yam'é asina aki trese plaka kas, pasobra nos ta biniendo di un konsepto ku e hende hòmber ta tawa ta bai traha i e hende muhé tawa ta keda na kas. Ya. Anto esei no ta hasi bo eigentlik e kabes di kas. Kabes di kas ta desishon. Bo ta mira awor aki den nos komunidat hopi bia bo tin diskushonnan tokante di ban bisa asina aki si e famianan ta na mesun nivel ku tawata ántes. Ami ta bis'é no lubida e manager di e famia ku tawata e hende muhé. E ta ta haciendo su trabao full time, awor aki e ta hacié part time. Dor cu e tambe ta trahando awor aki. No, e ora ei logis bo tin cierto cosnan cu bo mester haciendo aki ta verwater, ta verbrokkel den loke ta e famia. Sigur si hende homber no step up, si hende homber no tuma tareanan tambe den loke ta educacion di e yunan, tareanan di hogar por ehempel. Nou, na momento cu nos a sinta discuti esei ora ei, anto ora ei, Nos mester a bisa sa, inderdaad, yu un organisashon no hasi nada ku esaki ainda, dus laga nos start ku esaki. E momento nos a buska for di Hulanda un toegepaste psycholoog pa bai hasi un estudio pa nos diep seki hende homber di kiko nan ta sinti, si nan kier ta betrokken ku nan yu si of no, dikon si, dikon no en dergelijke. Anto. Nos a doorporpe na diferente organisashonnan kaminda ku e gran mayoria di persona ku ta traha ta hende hòmber. Nos por imaginá bo mester mene un kuerpo polisial, kia, postkantoor, Selimar, Seitar. Dus e grupo di persona ku ta traha, e gran mayoria ta hende hòmber. Anto el a bai mira pa nos kiko nan ta pensa tokante e tema aki i si inderdat nan lo kier ta betrokken den loke ta edukashon di nan yunan. E studio e parti di loke ta. Ban bisa e dataverzameling ta mustra nos ku hende hòmber a bira bisa sí, mi kier ta parti Dus di nan mi yu kier ta su bida. parti. Sí, Ja, nan kier ta ja. involukrá, nan kier ta den dje. Zowel for di nan mes, pero tambe, of course ku e estudio bai mira kiko ta e rason pakiko bo no ta ta betrokken e ora ei, si akaso bo no ta ta betrokken den loke ta bida di bo yu. Na e momento ei loke por a mira, anto literatura tambe ta mustra bo, Ku eigenlijk den nos region nan ta yam'é den hulandes e poortwachter, e hende muhé ta e poortwachter. E ta mishon tiki ku loke m'a kaba bisa wrati ku e hende muhé ta kabes di kas. Esaki ta pone tambe ku hopi bia e pensamentu ta ku ta e hende muhé ta esun ku tin ku sòrg pa loke ta edukashon di yu i no e hende hòmber. Hopi bia e hende hòmber ta ta wòrdu betrokken na momento di korigí sierto konduktanan ku ta bai robes. Pa mi sa asina ki pa ke muchanan. Pero tur e otro parti, tur e tareanan ta ta wòrdu mirá hopi bia ku esaki ta e tarea di e hende muhé. E hende muhé tuma esaki, mi a bisa bo rato ei, e tabata e manager di e famia. Anto e hende hòmber pa fásil por ehèmpel ta bira bisa fásil van, oke, tuma e desishon anto mi ta bai djakuerdo ku e desishon. Pero esei no ta hasi bo ku bo ta betrokken den dje. No, importante ta ku bo tin un partisipashon pasobra nos kada un tin un ròl ku ta asina importante. Bo ta bai asina deep. Ku, por ehèmpel, ora ku un baby ka bin nase, ki hende hòmber ta dun'é lechi, anto ki mucha ta bebe su bòter, anto e ta keda kla, anto ki tin ku bati su lomba, por ehèmpel, pa asina aki e rispo. Bo ta mira hopi biaha si hende muhé tin e yu den man, anto dunando e bòter. E e e mama ku e tata di e hende muhé no ta bin wak si e ta hasiendo e bon. Kaminda ku ora e hende hòmber si tine te mide su wak, duna e ta bo ta hasiendo e bon, e ke ta sigur ku ta duda. Ya, es korekto. No, bo ta mira e ta bai asina dip. Tin hopi kosnan ku ta dip gewòrdu den nos komunidat, den region, i ta kosnan ku ta tuma su tempu. Anto esei ta ègt e parti Karibe bo ta papiando. Ya, hopi inter i no den Euro den e region europeo no ta wak esei. Bo ta mira e otro. E ta full otro. Tog einanan bo sa tin asina hopi inisiativa. E hende homber su rol den famia ta full otro. Corda wak. Kada kultura ta diferente. Eigenlijk no tin un kultura ku ta mihor ku otro. Nan ta diferente, por tin kosnan ku bo ta gusta den otro kultura ku bo no tin den bo mesun kultura. I ta meskos por tin kosnan ku ta den bo kultura ku bo ta bisa, hey, mi no ta, mi no ta gusta esei. Ya, nan ta diferente, no tin un mihó ku otro. Pero importante si ta komo ku persona nos ta siña for di diferente kulturanan ku nos ta mira, ku nos ta eksperensiá. Pasobra asina aki tin kosnan ku nos por bai implementá ku ta bai yuda nos na final. Bo por siña di otro kulturanan. Sigur, sigur. Anto esei ta asina importante. So, na momento ku e estudio aki, e resultado final ta ta mustra bo ku ban bisa asina aki, e hende hòmber no ta ta haña chèns. Anto e hende hòmber masha fásil i atrobe ta mishi na loke mi a bisa bo rato, e hende muhé ta ta e portwachter eigenlijk, e kabes di famia. Anto e hende hòmber maklik ta bai mei Ku e desishonnan ku ta wòrdu tumá i pensando ku esei ta hasi el e eigenlijk partísipe, pero no ta e kaso. Si nan bo ta mira ta asina dip, esaki nos ta midié tambe por ehèmpel, pasobra aktualmente nos ta duna servisio tambe no solamente na e muchanan i hóbennan di Aruba, pero tambe esunnan di Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Sí, korekto. E hóbennan i e muchanan na e islanan aki tur atardi di dos pa seis nan por yama e number einan ta nuebe uno ocho, telefòn ta ring na Aruba i na Aruba nos ta duna e servisio. I esei ta enserá tambe ku na momento ku bo ta duna servisio na e mucha ku e hóben, pasobra e mucha ku e hóben di awe no ta esun di bintisinku aña pasá ora nos kuminsá eksistí, esun di aki sinku aña ta ful otro atrobe. Entonces ta importante pa bo tin konosimentu dip di loke ta kultureel etnische aspekten. No ta tur kos ku a traha por ehèmpel na Europa, na Merka, na Latinoamerika kier men e lo traha akinan. So e ta importante pa bo tin un diepe kennis, un konosimentu basta ekstenso. Baña mester aki di kiko ta move hendenan, kiko ta pone ku hendenan ta lanta for di nan kama, kom op pa nan famia, bin op pa nan pais en dergelike. Anto tur e informashonnan aki ta duna bo un konosimentu di loke nos ta yama kultureel etnische aspekten, ku ta asina importante pa disidí si por ehèmpel un intervenshon ta bai ta éksito si òf nò. Awor pa un pausa chikito mi ta bai rewind back ora bo a bisa ku e mama no ta duna e tata un chance mane. Ma a sinti un cosa den mi corazon mane ups guilty ami tambe ta hasi esey mane abo hasi esey esey ami ta take care dje konan e inschrijving e kos e konan pero dikon? Met de paplepel. Nos ta e ta parti di nos opvoeding. I'm Guilty of it? Mama hasi esei, mane ami ta esun ku ta esun ta disidí tur kos di muchanan, ante tata ta e kas, e aspekto di e físiko. Juist. Bo sa, e e ta, tur kos ta, mi ne mi ta bisa e tatanan hopi bia, nos ta awe produkto di nos opvoeding, di nos edukashon. Ya? Na mi bisa esei aki jammer genoeg, hopi bia ora tin kosnan negativo, ta un porsentahe chikito ta break the chain. Ya? Pero e ta importante pa nos mes komo individualmente mira pa nos segun nos kiko por mihó, sin husga edukashon ku bo a risibí, sin husga bo mama ku bo tata, edukashon ku bo a risibí, pasobra nan a eduká bo ku e konosementu ku nan tabata tin Esei ta hopi bunita bisa, ku bo no ta bai kulpa. Punta dede pero cu e comprension. Pasobra ta asina e ora bo ta echt siña, no? Correcto. Bunita. Ora comunidad ta cambia, mundo ta cambia, tin desaroyonan. Y hopi bia pensamento ta cu bo por lanta e muchanan awe mescos cu tabata wor haci antes. E retonan ta otro, ya. E retonan ta hopi, sigur pa mayornan. Antes nos tabata tin loke bo ta yama e sociale controle. Ora bo hasi algo djes kaya verder y prome ku bo yega anto e tempo no ta tin ni Instagram ni Facebook ni WhatsApp pero bo mama, bo tata, bo wela tabata sa kiko bo a hasi. E parti sociale controle ei a bai completamente. Ora ki bo tin e reto di loke ta internet. Ora ku komo mayor bo ta pensando ku bo yu ta drumi den kamber, bo yu ta kanando un kaminda na China, Amsterdam of New York y vooral boso nos mucha y nos hobennan nan pensamento ta ku nan ta un wereldburger. Segun nan loke nan ta mira online, loke ta tuma lugar na otro pais, nan tambe por hasié. Kemey e mayor awendia tin hopi mas reto. Banda di e feit, mi a bisa ora ku e hende muhé tambe ta traha. Situashon finansiero, emansipashon di hende muhé, a sòru pa e hende muhé tambe bai traha. Dus esei kier men tambe ku eigenlijk e hende hòmber tambe e tin ku bai vervul sierto tareanan mas. E ta benefisio di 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 ful e famia. E studio ta mustra bo kon e ta benefisiá primeramente e mucha. E studio ta mustra tambe, hopi bunita, tatanan ku ta involukrá den bida di nan yu, na trabou nan ta perform tremendo. I e mas importante eigenlijk ta ku na momento ku komo hende hòmber bo ta involukrá. Den loke ta edukashon di bo yu, esei ke men ku hende muhé tin tempu pa su mes. E tin un tempu pa, por ehèmpel, hasi un kurso, bai un workshop, dediká na deporte. Pasobra abo t'ei pa wak e yu na e momento ei tambe. Pero si nos bai bèk mene ke tabata ántes ku e hende muhé ta paden for di mainta te ku anochi bei wijze van ta wak pa e muchanan, anto e hende hòmber so ta tin e ruimte pa bisa asina aki. Pero na momento ku bo hasi esei i bo ta involukrá bo ta mira e ta positivo pa bo yu, e ta positivo pa bo personalmente i e ta positivo Mi ta pa bo gusta e pareha tambe. circle ei ku e di manera upward spiral. Yes, yes. E efekto positivo den pa tur. Pa ful e Mama, famia. yu, tata. Korekto. Komunidat. Korekto, juist. Anto esei ta asina bunita, no? Ku bo ta mira esei, i tin ki onan ku bo ta mira ku ta, ku ta na mi a mensina ki tipis pa Karibe. Kiko asina? Por ehèmpel, ta tin momentonan ku mi ta duna training paso basá riba loke ta ku e mucha ku e hóben for di otro islanan ta yama akinan. Nos tin den nos organisashon aktualmente tambe loke ta un kenniscentrum kaminda nos ta eksportá tambe konosimentonan ku nos tin na Aruba un bintisinko aña kaba ku a mira ku nan ta efektivo i ku ta implementá akinan na Aruba. Anto bo sa ta asina Un di e preguntanan hopi biaha ku mi ta hasi na e hende hòmber, e tata, mi ta bisa hopi biaha hende hòmber pasobra por ta e ta tata òf e ta un futuro tata. Ya? Anto un di e preguntanan ta ki ora eigenlijk parenthood ta kuminsá? Ki ora fatherhood ta kuminsá? No no kontesta ainda. Esunnan ku ta skucha, pensa un rato ki ora parenthood ta kuminsá òf fatherhood. Fatherhood vooral, juist. I ki ora ta kaba? Kontesta ta? I ki ora ta kaba? Ta kaba, ok. Ja, korekto. Dos, ki ora ta kuminsá, ki ora ta kaba. Ok. E great majority di hende hòmber su pensamentu ta e ta kuminsá na momento ku e mucha nase. Ja. Pero ta kuminsá promé ku esei. Ainda ta kuminsá na momento ku e hende muhé bisa bo ku e ta na espera di un baby. I esei ta bo. Pa kuminsá anto, hopi bia mi ta hasi den jokunan, mi ta bisa na e hende muhé ta hiba nos nuebe luna dilanti, no? Pasobra nuebe luna e mucha ta den bariga, anto dor esei bo tin loke ta e parti di hechting. Ja. E hechting aki ta hopi importante foral ku ora e mucha yega den edatnan di reto, diestres pa diesshete aña. Puberteit. Friendsnan nobo, peer pressure negativo en dergelike. Esei ta e momentonan ku e ta bai tin hopi pregunta, e ta bai tin hopi duda i e ta bai ser ku e persona ku e tin un hechting kuné. So si ami komo tata no ta involukrá den bida di mi yu, ami ta un di e hendenan ku no lo yega serka dje, por ehèmpel. Anto e hechting ei ta desde e haya sa ku e boso ta na estado. Bo ta kombersá ku e bariga, ban bisa asina aki, bo ta tene na e bariga, bo ta steun e hende muhé den esaki, abo ta trahando riba esei. Ya ta meskos hopi bia, nos ta mira un voorbeeld, nos ta mira un persona ta duna un mucha bòter di lechi, i nos ta mira eigenlijk fysiek nos ta mira un persona dunando un bòter, pero eigenlijk loke e hende ta dun'é ta safety. E. E mucha ta yorando pasobra e tin hamber, anto ami komo tata tin e bòter den mi man i mi ta dunando e lechi. Loke e ta mirando ta e persona aki a kita mi hamber, el a kita mi unsafe for di mi. Entonces ora mi ta trahando riba e hechting. Ya? E ta the same bo ta wak ora ku por ehèmpel tatanan ku ta bisa bo mi ta drumi riba kama anto ku mi baby banda di mi, bo ta mira e baby ta pega na bo pasobra e tin friu anto el a bin buska e kalor. Anto eigenlijk abo kita su friu, so abo kita. E parti unsafe for di dje pa duna e safety. Dus eigenlijk bo ta trahando riba e hechting ku ta asina importante. Fatherhood eigenlijk nunka ta kaba. E no ta kaba nunka. Ya. Bo ta skucha esei? No tin un final. No, e no tin un final. Asta ku ora abo komo un persona no ta ei mas riba e mundu aki, bo a laga algu, bo a laga un legado. Ke tau ta positivo of ke tau ta negativo. Bo a laga un legado atras pa bo yunan, pa personanan rond di bo. Awor loke ta interesante ta, anto mi, paso normalmente den e parti ei, nos ta yega na e parti ku e hende muhé a bisa bo ku e ta na estado. Anto ora bo a kuminsá bo partisipashon kaba den loke ta esei. Na Sint Maarten un kabayero a lanta su man i di ku mi ta kuminsá promé ku esei. Mi a bisa, Promé oh ku ya? estado kaba? Mi di ku ne konta mi. Anto. El a bisa mi, James, den nos region, ora ku bo ta un hóben, ya kaba eigenlijk bo a skucha for di bo mama. Solamente e hende muhé ku bo ta bai serio kuné bo ta trese kas, e otronan no. So asina dip e ta bai den nos region. Ya, dus ku for di chikito eigenlijk nos ta bisando. E mucha homber tin un diferencia di hende muhe. Anto tin ku bo ta bai tuma serio en tin ku bo no ta bai tuma serio. Anto esei ta eigenlijk un daño ku nos ta hasi, pero bo ta mira kon leu e ta bai, kon diep gewortel e ta den, ban bisa asina aki, e opvoeding ku nos ta duna, ku nos ta risibí en dergelijke. Anto p'esei mi ta bisa hopi bia, mi ta bisa e tatanan tambe wak e no ta ku i nan sa, e no ta ku ta algu mi a konta nan ku nan no sa di dje, pero nan meta bisa bo tambe, bo sa mi mama lanta mi manera ke ta pober, ku loke tabata tin. Tin bia nan bisa bo nos ta mene, nos ta ta djes un diabel den kas ta kore rònt, hasi fastioso, i e ta traha asina duro. Dus bo ta mira ku nan ta apresiá esei tambe, ku ta asina importante. Pero ta kon asina bo ta mira nan ta asina geworteld. Anto ora bo mira esei, e parti ei ku na Sint Eustatius por ehèmpel, esei ta un situashon, pero e ta ta serka nos tambe. Bo por a kòrda, mi por a kòrda momentonan ku bo ta den vriendennan, anto bo ta skucha kosnan asina. Nos tin un manera di eduká, ban bisa asina aki, ke mucha hòmber. pa loke ta su komportashon, e ta bai kana hopi dilanti promé ku su edat. E brein ta hasi ful un otro desaroyo, nan no ta kana paralèl. Ki mi kier men ku esei? Sí, pa mi ta kòrda James a bisa mi esaki ayera, ma e kos e hopi interesante, sòri mi ta interumpí, ku bo no ta, bo ta straf un mucha pa un komportashon ku eigenlijk Ta un komportashon natural di mucha. Korekto. Entonces esaki tin di haber un tiki ku esei? E ta mishi kuné pasobra e ta meskos, mi ta kòrda Shanti splika mi tambe e parti di e mucha ta yora e ta supos di yora na sierto edat. Juist. Ya, mi ta duna un voorbeeld, un mucha di un kuatro aña e mucha ta yora nos ta korigié ban bisa asina aki ku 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 violensia. Pero sin para keto ku kuatro aña ta supos di yora. E ta supos di banda di e parti ku e e sa di sierto sintimento, e sa di ta tin miedo, rabiá, kontento, e ta yora, pero e no sa ainda kon pa ekspres'é. So e ta mi deber komo mayor di siñ'é kon e ta ekspresá su mes na momento ku e ta rabiá, di siñ'é kon e ta ekspresá su mes, ki komportashon E mester tin na momento ke ta kontento, na momento ke tin miedo. Dus e no sa ainda. Anto, ora bo bai bek, hopi bia den nos edukashon, loke nos tabata tin ta ku un mucha ta haña den kaso aki un korigering ku violensia pa un komportashon di mucha eigenlik. E ta meskos ku hopi bia tata bisa mi, si, pero mi a papia ku ne djes bia anto ainda tur e koi hunganan ta plama. Anto mi ta puntra si e ta kere ku kuatro, sinku aña e mucha ta bai ruim op tur Anto e ta wòrdu gelabel ku esei ta mala mucha. Korekto. Pero esei ta natural mirando e desaroyo di e selebro ku unda e mucha ta e momento ei. Korekto, korekto. Anto esei ta algo hopi importante pa nos para ketu na dje. Bo ta wak esei Mayornan, tatanan, mi ta gusta ora nan tin mas di un yu. So mi ta gusta puntra, sí, paso mi ta puntra nan si tur ta meskos. I mi sa kiko e kontesta ta. Nan mi ta bisa bo, no, tur ta totally diferente. Anto, einan e ta mustra bo ku kada mucha ta individualmente su mes, bo a bisa asina aki, kada un ta hasi diferente desaroyo. Ami komo mayor, na momento ku mi ta betrokken, esei ta bai zòrg den e kaso aki pa mi por Yud'é desaroyá su mes mas hopi ku ta posibel, mas mihó ku ta posibel. Mi mester t'ei pa ondersteun'é den esaki. I atrobe nos ta bini di, di, nos ta un produkto kreá di un sierto edukashon, anto ta algu ku nos tin ku para ketu na dje tur dia pa nos pensa van, dikon mi ta hasi sierto kos? Dikon mi tin, kòrda nos tur ta keda hende, nos tur tin momentonan di strès, un dia di trabou ku no a bai bon, I esei por pone ku tuurlijk bo ta bars uit. Pero ta importante pa mi tin momentonan di kombersashon ku mi yu pa spliké tambe na momento ku ami a bars uit esei no ta e kondukta korekto. Ja. Ja? Ku bo ta rekonosé esei i bisa e yu. Korekto. Esei ta meskos, mi ta duna bo un voorbeeld. Di mi personalmente mi tin un yu muhé ta yama Victoria, el a kabi kumpli kuatro aña. Anto Mi ta mi tawa ta gusta hasi hopi joke kuné. Mi stop hasi joke. Oh, kiko kiko James ke men ku hasi joke? Por ehèmpel, mi por hasi un sonido, mi na ke porta aki un hende bati na dje, anto bisa bai wak pa mi ken yega, anto ta habri porta, anto ta wak un hende. Dus manera un prank? Bijvoorbeeld. Oké. Anto bo sa ki su kontesta tabata ora ke kabi habri porta ei? E ta bira wak mi, e ta bisa mi, Tata, tata gaña mi? Sí, hopi direct, no? Korekto. Anto ami a pensa, no, si mi keda hasi jokenan aki, e ta bai pensa ku gañamentu ta normal, ku bo por gaña. Anto mi a stop di hasi jokenan aki kuné. Dus el a pone mi ku mi mester ta hopi serio kuné awor. E yu a eduká bo. Juist, korekto. Pero bo sa e ta den kon asina chikito, no? E ta asina, e ta importante pa nos ta konsiente tur dia di kon nos edukashon pa nos yunan ta. Kiko nos ta hasi, kiko nos ta bisa. Kòrda, children lead by example. Mi por bisa tur dia mi yu A, anto mi ta hasi B. Esei e ta mira i esei e ta bai hasi. Nan ta wak loke bo ta hasi. Sigur. No loke bo ta bisa. No. I vooral, kòrda no, e brein ta den su desaroyo. Ya, bo tin diferente stadia den e brein. Ban bisa asina aki di un sero pa nuebe, dies pa diestres, diestres pa djunchashete, ku ta edat di mas difísil, i despues un diesocho pa binti kuater. Diestres pa diesshete ta mas difísil? Sí, sigur, pasobra loke bo tin den e momento ei, nos tin ku kòrda, E mucha ta sali for di basisschool, kaminda ta tin mucha di mas grandi. E ta ta konosé tur hende na skol, tur dosente, tur skina di e skol. I ineens e ta e mucha di mas chikito, despues di algun siman di vakansi, ban bisa asina aki. E ta yega na un skol nobo, e no konosé hopi mucha, no ta tur su friendsnan tur biaha a bai kuné na e skol nobo aki. E tin ku bai sera amistatnan nobo ku ta algo hopi difísil pa e den edat ei. Esei ta edat ku por ehèmpel el a yega ta den eerste i e ta wòrdu mirá komo e prooi di e vierde klasse, e derde klasse. Peer pressure negativo ta bin presente na e momento ei. Den edat ei nos tur kier a ta parti di un grupo. I parti di grupo ke men tambe kumpli ku e normanan, e balornan di e grupo. E no tin su mesun norma ku balor, e no tin su eigen belang na e momento ei. Belang di e grupo ta su belangnan. Ya, bo ta mira mene situashonnan, ban pone mene antes na Aruba mes ku tabatin ban bisa mene gruponan di hoben den pelea ku otro durante di verhoor hopi bia Ta ta puntra nan pero dikon bo a hasi loke bo a hasi? No, pasobra el a bin buska problema ku nos grupo. Bo a bisa asina aki. No, bo ta mira ku no ta nan eigen belang. Nan kier ta parti di grupo, esei ta edat ku nan no ke wòrdu rechasá dor di grupo. I ora ei peer pressure negativo a ponga su ròl. So p'esei ta asina importante pa ami komo tata ta involukrá den bida di mi yu for di promé ke nase. Pasobra mi ta trahando riba e hechting. Pa e momento difícilnan ei. Pa e diestres pa diesshete aña ei, paso kòrda. E ta mane un investment. Korekto, sigur. E e ta un investment hopi importante. Mi ta bisa bia hopi bia tambe no, e tatanan kòrda komo hende hòmber eigenlijk nos tin dos tarea hopi importante. Dos tarea? Hopi, hopi den Hopi, pero? Dos hopi importante. Dos, pone atenshon. Ya. Nos tur komo persona tin bia nos a lesa un news, nos ta mira un situashon di violensia na un adrès. Anto nos tin un reakshon di atrobe, dikon e señora no a bai for e kas? Dikon e ta ke persona ei ainda en dergelike? Oke, nos komo tata, pa ku nos yu muhénan, nos ta edukando nan ki tipo di hende hòmbernan mester tin den nan bida mañan. So si ami ta den bida di mi yu muhé ku mama i tin violensia, Mi ta edukando ku esei ta normal. Pa tin un persona rònt banda di bo ku ta kometé violensia kontra di bo, por ehèmpel. Nos yu hòmbernan nos ta edukando nan ki tipo di hende hòmbernan mester ta den komunidat. Awor, hopi biaha ora bo mira anto, ongetwijfeld bo konosé hende ku bo ta bisa, mi ta hasi den un forma di mi ta bisa tatanan hopi biaha, segun ami, mi no tin studio asi, pero segun ami ora mi mira rònt, Mi ta kere na Aruba y den region e hende homber ta haci un miho escogencia di ken ta bay bira su partner di bida compara cu e hende muhe. Interesante, no? Aha, corecto. Ya. Anto ora bo wak mas diep, ya, pasobra por ehempel si mi pensa mi tin hopi amistad hende muhe cu ora cu bo a bisa nan ta den basa riba mi background nan ta acerca mi pa combersa, pa pidi tips en dergelijke. Anto tin kosnan ku bo tin bia bo ta wanda, bo ta bisa mene, ya, pero bo por a wak for di kilometer leu ta bini. Ya? Loke nos no tin ku lubida ku e hende muhé, e mama, gran mayoria bia no a bandona su yunan. So e hende hòmber semper ta tin e voorbeeld su dilanti pa e wak di ki tipo di hende muhé e kier den su bida Juist. mañana. Osea e mama semper ta ei. Tabata ta ei, juist, korekto. Interesante. So si e tata no ta ei, esei ke men e mucha muhé ei No por a wak ki tipo di hende muhé, hende hòmber e mester tin den su bida, I mañana. e ta kis un hende ku probablemente tambe no ta bai tei. Korekto. Ya. Dus bo ta mira tin e konan ta bai dip. Loke nos ta mira tur dia tin wòrtelnan dip den nos komunidat. Esei ke men ku organisashonnan tin tarea. Tin tarea den e kaso aki di i mi ta gusta foral e parti di ku bo ta traha ku hende. Esei mi kier a puntra James, ora tin un grupo di hende hòmber riba James su dilanti pa ku e tarea aki, kiko ta por splika manera den stap òf global kiko ta e trayektoria ku ke hiba nan i kiko ta e meta? E meta eigenlijk pasobra ku ora nan hopi hende ta pensa bo por solushoná problema, bo por solushoná problema di yun hende, kada persona por solushoná su mesun problema. Bo por sostené un persona den loke ta e trayektoria ei. Ya, esei ta e promé kos. E di dos ta, i hopi importante, eigenlijk loke ku komo organisashon bo lo kier ta un kambio di kondukta. Pero ami no por Di e kambia. tata. Korekto. Si ami kier pa e tatanan ta involukrá den nan bida, esei ta loke mi kier. Awor si nan no ta awe, anto ban bisa asina aki, aki tres luna mi lo kier pa nan ta involukrá den den bida di nan yu muhé òf yu hòmber. Esei kier men loke ami kier ta un kambio di kondukta. Pero ami no por kambia yun kondukta. E ta algu ku nan por kambia. Awor loke ami por hasi ta, ami por duna nan informashon, nos tin dialognan ta tuma lugar, ku mi por duna nan informashon, basá riba e informashon aki, nan ta bai kambia nan manera di pensa riba diferente tema, anto e ora ei nan ta bai tuma e desishon pa kambia nan mesun kondukta ban bisa asina aki. Dus èngel loke ku nos ta traha riba dje ta zòrg pa tin dialognan ku bo ta duna den e momento ei loke ta informashon ku ondersteuning, basá riba esei, e hende hòmber aki, e tata aki, e ta bai kambia su pensamentu riba diferente tema. So si mi tin por ehèmpel un tata ku ta pensa ku eduká e mucha, lanta e mucha ta un tarea di e hende muhé, tarea di e mama. Basá riba e informashon ku e ta risibí e ta mira kuantu benefisio tin p'e, pa su pareha, pa su yu. E ora ei e ta bai kambia su pensamentu di pensa riba e tema, e ora ei e ta bai kambia su kondukta. Anto nan ta kaminda nos ta traha bai na dje. I esei ta ta mi pregunta, kiko ta e kosnan ku ta man'é wake up e hende hòmber, ku ta man'é, ah, man'é bèrdat, anto ku nan ta bai hasi el. Paso, ta drenta un informashon ku ta ku ta hasi un efekto den nan manera di pensa, ku ta bai kambia komportashon. Kiko ta e kosnan ku ta ta touch? E ta hopi, nan mi bisa asina aki, pa kuminsá mi ta mira ku tin hopi amor. Tatanan stima nan yunan. Ya, meskos ku e mamanan stima nan yunan, e tatanan stima nan yunan. Ora tin mi a bisa ku met de paplepel ingegooid. So tin strukturanan ku ku ban bisa asina aki ta ta parti di nos edukashon ku a bisa bo kiko e ròl di e hende hòmber ta. Ya, anto so esei ta e pensamentu, no, mi no mester ta ei, esei ta tarea di e mama, mama a sirbi skol, dit, dat en dergelijke. Na momento ku nos ta bezig ku nos ta trata ban bisa diferente, ban bisa asina aki metodologianan, Ku nos ta trata sierto puntonan, ku nos ta bai dip den esei. I ki punto esei ta? Kiko ta e kos dip? Mi ta duna un voorbeeld. Na mi duna un voorbeeld. Sí. Den nos komunidat hopi bia bo ta tende personanan ta bisa bo, sí, pero a haña sla i wak a resultá positivo. Gran mayoria di e personanan ei, ora bo puntra nan si nan aktualmente A dal a yega di dal nan yu? Nan ta bisa bo no, nan ta bisa bo un of nan ta bisa bo dos bia. Ja. Ora bo bai un tiki mas diep i bo bisa pero ora bo dal e kiko bo a sinti? Nan ta bisa bo mi no a sinti bon. Ja. Si bo bai tempo di prome Por ta nan mama, nan tata. I si bo puntra nan mama, nan tata kiko abo sinti ora bo dal nan, nan no sa bo nada. So esei ta ta edukashon. So e feit ku nan awor aki ta sinti ku e no ta bon en het komt van binnen. Ya, esei ta e momento di dialog ku nan ta pensa nee, het kan anders. Het moet anders. Nan ta mira, bo tin un dicho ta bisa, we have a lot of men walking around with a broken boy inside. So nan ta bai traha riba e broken boy. Esei ta loke nos ta hasiendo eigenlijk den seshonnan. I kiko ta kiko ta e tarea ku nan tin di hasi ku e boy principalmente? Un bia mas? Kiko ta e tarea principalmente ku nan tin di hasi ku e broken boy? E ta bunita bisa. Lot of men walking around with a broken boy inside. Inside. Ya. So kiko ta e prome stap Precies. of kiko ta e. E ta primeramente pa bo mes bo tin ku rekonosé kiko segun abo por bai otro. Mi no ke usa e palabra mester bai otro paso mester pa kada ken por ta kiko e ta kere ta mester p'e, pero por bai otro. Esei ta primeramente ku abo ta rekonosé esei komo individuo van bo sa esaki ami kier otro. Durante di seshon mi ta pidi nan trese un un voorwerp ku ta rekordá nan, por ehèmpel, riba un persona maskulino ku tabata den nan bida tempu nan ta mucha. E por ta nan tata, e por ta, por ehèmpel, un dosente, welo, omo. Jammer genoeg ku hopi biaha loke ta bin riba mesa no ta positivo. I ki voorwerp nan ta trese? Voorwerp, e por ta un bote di alkohòl. E por ta faha, e por ta palo, ya. Semper mane tipo di voorwerp na no positivo asina? Tin, tin ku ta positivo tambe, ya. Tin por ehèmpel e martiu. Pasobra mi tata siña mi klus for di chikitu. Ok, ok. Anto esei zorg ku awor aki ami ta esun ku ta hasi tur kos na kas. I, i, i ku mi no tin ku saka plaka èkstra pa paga hende pa hasié pa mi. Dus bo tin konan positivo tambe, ya. Importante ta ku na final, ora ku nos ta kaba ku e seshon, e pregunta mi ta laga nan kuné ta, Si bo yu aki dies aña nan pidié tres un voorwerp, kiko e ta? E ta positivo òf e ta negativo? Abo tin e poder ei awor aki. Abo ta esun ku por disidí si e ta bai ta algu positivo òf e ta bai ta algu negativo. So momentonan asina ei ku nos ta bai deep, ku bo tin e discussion, ku nos ta riba un dialoog, Respetando i i i hopi bunita mi tin ku bisa ta bo ta mira e ondersteuning. So bo bia tur kos ku nos ta papia den e grupo ta keda den e grupo i bo ta mira personanan ku no konosé otro no ta bin huntu ta gruponan di shete persona hopi bia so nos kier pa e ta asina aki pa bo por kria konfiansa tambe. I si mi tin ku bisa pa persona ku no konosé otro despues di seshon number dos ku awa na wowo papiando di bo a misa mene e broken boy di pasado ei ku awor aki Tei, den nos region, esei ta un otro hopi bunito si, den nos region un relashon ta kuminsá, so nos ta wak otro, nos haña otro leuk, e promé piropo, e promé nos ta bai huntu bai wak un movie, e promé sunchi, hoe heet dat? Relashon seksual, anto un yu a bini. Piropo? Sorry, kiko ta piropo? E ta leuk e palabra. Piropo ta mene Piropo bo ta mane. flirt, Ok, vasilá, nan ta bisa vasilá, normal, ya. ok. Korekto? Ya. Piropo shonnan. Anto, pero tin algun pregunta hopi importante ku eigenlijk mester wòrdu hasi durante di un date ku nos no Entonces ta e ta hasi. aktualmente no piropiá so, Korekto. pero awor ta bini e Juist, e korekto. konseho. Konta nos, Juist. James. Wak, por ehèmpel, loke nos no ta hasi ta, nos no ta puntra e hende muhé, e hende muhé tampoko no ta puntra durante date, ki tipo di hende hòmber bo ta expect di mi? Ki tipo di tata bo ta expect pa mi ta pa bo yunan? Nou, imaginá si den un date mi hasi e mucha muhé un pregunta, ki tipo di tata bo ta expect pa mi ta di bo yunan? Anto e bira bisa mi, No, pero mi no ke bira mama. No, e ta duidelijk pa mi, toch? Juist. Pero si un relashon a kuminsá, anto despues di di dos aña, anto no, pero e ke bira mama, anto e ora ei, ok, problema a kuminsá den relashon. Ya? Dus, ki tipo di hende hòmber bo ta expect pa ami ta pa bo? Ki tipo di tata bo ta expect pa mi ta pa bo yunan? The same, e otro banda tambe mester hasi mesun preguntanan aki. Banda di esei tambe, Kiko bo ta wak komo mi ròl den loke ta edukashon di nos yunan? Ya, bo ta mira durante seshonnan, hopi biaha kon nan ke tata no tabata hasi, anto pasobra esaki ta preguntanan ku nan ta bai ku ne kas. Anto mi ta kòrda pasobra tin seshon ku hende muhé ta wòrdu invitá pa ta ei, anto ora ku nan ta ei, hopi biaha nan bisa, ah, ta bo tin manera ku manda ki pregunta, ta pone mi kurason bati, no, pasobra mi ke, ya, pero. E ta preguntanan asina básiko I ku ta duna importante, bo no? konosementu di Esensial. un hende. Juist, ku ta esenshal. For di day one e ora ei tur dos banda sa kiko pa expect di otro, pa bisa asina aki. I e no ta e pregunta ku ta hasi es dia so. E ta pregunta ku kada be, kada momento bo ta keda hasi. Si, boso bo tin di evaluá, no? Mi ta bayendo den bon direkshon òf kon bo ta haye? Korekto. I kòrda nos bida ta kambia. Bo ta kambia di trabou, tin mas tarea, tin mas Fasenan, stress. yunan ta kre, krese. Korekto. I kada momento ta importante pa mi wak bek kiko ta wòrdu expect di mi. Si bo ta persona, of course tin exigencianan di trabou, ya, imagina ku bo ta un persona ku ta traha overtime masha hopi mes. Anto esei ta pone ku e pareha no ta ensai leuk. No, por ta si djis bira bisa bo e ta bira un discussie. Pero por ta si ami puntra ei ki bo ta expect di mi komo tata di bo yonan. I e ta bisa mi, mi ta expect pa bo ta mas na kas pa bo yuda mi ku nan. Eigenlijk e ta bisando mi menos overtime. Pero e ta mas netjes bisa ku ta evita problema, pa mi sa evita diskushonnan. Nou, anto esakinan ta kon asina diep ku nos ta bai den nan. Tin biaha nan yega puntra mi, un tata di komi, pero James, un pregunta. Tin un kaminda riba e mundu kiko nan ta hasi e pregunta nei? Si, tin. Tin pasobra ta kosnan ku nos ta check, nos ta mira. Den sierto otro kulturanan? Korekto, korekto. Pues asina bunita un voorbeeld ku nos ta trese hopi biaha i atrobe ta un voorbeeld, pasobra kada kultura ta otro, pero si tin algu asina bunita na Zweden ta eigenlijk ku e famia despues ku e señora duna parto e famia ta haña 480 ora di hoe heet dat dia di verlof ku ta wòrdu partí eigenlijk. Dus bo ta haña na Zweden por ehèmpel tatanan ku ta mira un un aña na kas despues ku e señora tabatin su verlof. Pakiko pasobra nan ta mira e importansia di loke ta e hèchting di e tata den bida di e yu. Sí, sí. Nos yunan sa bon serka ken mi ta bai ku kua tema. Nan sa bon esaki mi ta bai serka mama kuné, esaki mi ta bai serka tata kuné. Nan sa bon di djaluna pa djabièrnè mi no ta hasié pasobra ta momentonan di strès. Djasabra mi sa ta rustig òf djadumingu ta, no, no, daar ga ik naartoe. Nan sa esei bon. So nos ta esun ku tin ku duna e ruimte aki. Hopi bia mi ta bisa nan tambe wak tin algo ku e hulandes tin algo ku ami personalmente ta haña hopi bon. Ku bo ta yama e ses uur tafelgesprek ei. No ta tur hende por organisá ainda asina ei, pasobra kòrda nos tur ta traha diferente orario en dergelike. Pero den bo famia bo tin ku buska e momento pa bo organis'é. Pakiko? Pasobra e mesa ei ta duna hopi konfiansa. Anto hopi biaha mi ta den kombersashon ku koleganan hulandes na Boneiru òf algu asina, nan bisa nan, Boso tin un gesprek ku ta bai tokante di nada. Pasobra eindelijk tur dia pregunta mesun kos, kon bo dia bai awe? Anto tata ta kuminsá, mama ta sigui, yu A ta kuminsá, yu B ta sigui despues. Ya? Pero kiko e mesa aki ta hasi? E mesa ei ta hasi ku bo yu tin un konfiansa. I of course abo ta e mayor i bo ta bai splik'é ku tin sierto konan bo ta pone riba e mesa ku mi no ta di akuerdo kuné. I ta bai tin sierto konan ku mi ta bai rabia tambe ku bo tokante di dje. Pero e mesa aki bo por pone riba dje. Ke men sinta kombersá, pone telefon un banda. Sigur. James, mi ta wak yendo nos ora, mi no por kere. Dal un slòki bote. Wow, ami ta, m'a keda skucha, m'a lubid, m'a wak e ora. Nos tin un par di minuut. Um, kon bo ta hayando e informashon aki? Bo a skibi un par di informashon, aantekening, bo tin pregunta? Sa ku bo por yama 5820490, nos liña di telefon ta habrí. Laga nos sa. I mi pregunta pa James ta, um, Mamisa tin tata ta skucha esakinan i ta rekonosé hopi kos i i kier kier ta involukrá. Kiko ta bo bo konseho, bo golden tip? Mamisa si nan no topa James mas i kiko ta algo di balor ku James kier kompartí ku tatanan awor aki? Wou, mi ta kere hopi importante, nos ta kere ku nos tin ku hasi hopi pa ta e presente. Nos ta kere ku nos yu kier e PlayStation, e Jordan en dergelijke. Nos yu kier nos tempu. Esei ta loke nos yu kier. Eigenlijk ora bo a mir'el, datos ta mustra bo pa dia gemiddeld Ora bo koy tur bo aktividatnan ku bo ta hasi den bintikuater ora, dos a dos ora i mei bo ta besteed eindelijk na yu di e bintikuater ora. No ta muchu hopi, no? E ta zona tiki, no? Ok. E importante ta e studio ta mustra bo ku un kombersashon di dies minüt tur dia bo ta hasiendo hopi kaba. E Dies kombersashon minüt. ki por tuma lugar na den outo, di skol di skol pa kas, e por tuma lugar na kas. E no ta e kantidat, e ta e kalidat. Tin un mi ta traha na prison na Hulanda, ariba djasabra ta tin un grupo, dus di afdeling ei, hende hòmber, bo ta tin hopi di hende hòmbernan ku tabata tata. Ariba djasabra, durante di nan bishita, nan ta ta pidi nan yu pa bin ku nan huiswerk. So, nan impakto ta tremendamente. Será den un prizon pidiendo nan yunan bin ku huiswerk pa huntu nan hasi huiswerk durante di e bishita di un ora ei. Ya? So e ta about e quality. Quality. Juist. E ta importante pa bo momento ku bo yu tin kalidat den dje, pa bo ta interesá den loke e ta interesá. Hopi bia nos ta kere ku e ta plaka. Nos tin naturalesa ku bo bai kana den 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 naturalesa ku bo yu hiba un Ku ta kombersashon free. ku ta free. Ya. Banda di esei hopi importante ta i no ta pasobra ami ta hende homber anto mi yu ta hasi ballet of mi yu ta hasi gymnastic antobra mi no mester interesa mi mes den esei. Ami por bai lesa tokante di e disiplinanan ei anto mi tin un kombersashon kuné tokante di disiplinanan ei anto e ta pensa wow mi tata interesa den mi pasobra e sa di mi deporte e sa di mi desaroyo. Pero hopi bia e pensamentu ta no, e ballet no, e mama bai wak esei, ami ta bezig ku e parti beisbòl, futbòl en dergelijke, e mucha hombernan. No, i e no ta kosta bo hopi. So hopi bia nos ta bezig ta scroll, awor esei ta bon momento pa nos scroll tokante di loke nos yunan ta interesá den dje, pasobra e ta duna nos un sintimento òf e ta duna nan un sintimento ku nos ta interesá den loke nan ta hasi. Hopi bia nos ta korigí. Sin lubida ku nos tin ku ondersteun nan i duna nan pluimpjes tambe p'e kosnan ku ta bai bon. Esei bèrdat ta hopi, ta korigí, korigí, korigí i no ta kompliment, duna pluimpjes. Korekto. James, mi a puntra bo, mi no gana di sigui papia ku bo, tin kanika ainda, pero mi kier a promé bisa bo danki pa ta e awe. Trubia mi papia ku bo, mi ta siña mas kos. Igual, Masha mi tambe. interesante. Mi tambe. Hopi, hopi interesante mes. Mi ta gusta kompletá ku un pida muzik i abo a skohe e muzik di Alan Clark, Father and Friend. Por kompartí dikon a skohe e músika aki, anto esei ta loke nos ta bai toka pa finalisá e programa. Konta nos. E e e kantika aki, e videoclip aki inderdat ta un yu ku un tata ta kanta. E mucha homber lanse na Hulanda, su tata tin rootsnan di Aruba. Loke mi a haña asina bunita di dje ta ku kantika no ta un kantika nobo, e ta basta tempu kaba. I ami no a skucha nunka di dje no. Ta promé bia mi a skuch'é ora bo a manda mi e link. Ok. No, anto bo ta mira ku tòg ban bisa asina aki, un kantika ku ku ta di hopi tempu pasá kon nan dos a pensa ta importante pa nos por stral uit kiko relashon di un tata ku yu por ta eigenlijk. Anto esei semper mi a gusta di e kantika aki ku tata ku yu ta kanta ku ta trese un mensahe asina positivo dilanti i ku ta mira laga bo wak eigenlijk kaba einan kon importante e ròl di tata den bida di su yu ta tambe. James, Un kos mas, otro siman ta Vaderdag. Kiko ta e regalo di mas fabuloso pa un tata ku no ta algu ku tu mester kumpra? Aha. Ami sorry pero mi ta bira e ta eigenlijk e tatanan no tin ku bai risibí nada. No. Nan tin ku duna na e yunan. Dia di tata e tata mester duna algu. E tin ku duna e tempu na su yu. Riba Vaderdag e tata mester duna tempu na su yu. Korekto. Mi ta gusta esei. Revolucionario. Ya, i mi lo bisa tatanan kijk, hopi importante tambe, bisa bo yunan tur dia kuantu bo stima nan. E sunchi riba e frente ei tin un impakto tremendo. E tin un impakto tremendo ku ora fora ora nan ta yu muhé, ta bai yega e momentonan ku self esteem, duda, I si abo ta bisa tur dia kon importante ta, kon bunita e ta, kon inteligente e ta, ku bo stim'é, ku tin hende ta stim'el, bo ta bo ta invirtiendo tambe den loke ta su self esteem, ku ta hopi importante. Esta bunita. Wèl, mi tin hopi kos dushi den mi kurason, m'a gusta di ku quality time ta mas importante, e dies minüt di kombersashon, anto tambe ku ora e tata involukrá den e bida di su yu, E yu ta bai dilanti, e tin satisfakshon den su trabou i e relashon, e famia ta bai dilanti. Sigur. Fabuloso, fabuloso. Wèl, hopi hopi danki James, ta ta tremendo ku bo tabata tei i éksito ku tur e trabou bunito ku bo ta hasi pa e hubentut pero tambe e tatanan den nos komunidat. Sigur. Masha, masha danki. Danki. Yes. Danki pa invitashon. Na ordo. Ta hopi dushi. Thank you. Danki na tur hende ku a sintonisa. Share e link aki, e ta bai ta available riba e Facebook di Canal 90. Tambe mi lo pone riba mi Facebook, Instagram. Nos ta comparti e bunita informacionnan aki pa nos crea un comunidad bon informa, pa nos crece y ta mas resiliente den nos mente y curason. Hopi danki pa sintonisa awe. Te otro siman. 4 pa 6 pa Yobida, episodio number 3. Danki.